Tide na di 21st de ɔf Novɛmba 2022. Wetin yu de si na yu skrin so, apat frɔm di prɛsidɛnt in yon pikchɔ, we na in na di ed ɔf stet, na in na ed ɔf sikyɔriti na wi kɔntri, yu de si a kago vɛsul, a Naftis kago vɛsul, a Naftis. Ɔrayt. Lɛ wi tɔk smɔl. A go kam rid fɔ yu wetin di sikyɔriti sɛktɔ want wi fɔ no, wetin dis patikyula bot de du na wi wata. Bɔt usay dis tɔk bigin? Na frɔm soshal midia, frɔm WhatsApp. Na dɛn gi wi dis pikchɔ. A nɔ no if yu bin si am yɛstade. We wi fambul dɛn na Bonthe se dɛn si wan big bot na Salon wata. Dɛn tray fɔ go na di bot. Di waytman dɛn we de insay di bot, dɛn lɔk lɔk di winda dɛn. Na so wi fambul dɛn se. Di pɔsin we shia di pikchɔ, di wan we wi si, ɛn di vɔys not we fala di pikchɔ. Usay i rɔn go? WhatsApp, nɔto so? Di ɔda de na ya, we wi bin de tɔk we Salon polis se dɛn dɔn pul nɔmba naw, we na 900, 900. Bɔt yu go onli kɔl am usay? Na Africell. Wetin a bin tɔk na ya? A se wi nid fɔ tray fɔ gɛt wan nɔmba, wan nɔmba we wi de tich di ɛntaya kɔntri se when there is an emergency, that's the number you call. We yu si ɛnitin we na kɔz fɔ kɔnsan, kɔl da imajɛnsi nɔmba. Mek wi tich wisɛf na Sierra Leone ɛn mek da nɔmba de rɔn 24/7. Bɔt mebi, wɛl, a nɔ no aw Salon polis dɔn pɔpularayz am, ivin do wisɛf dɔn tɔk bɔt am na ya. Bɔt a nɔ no ɔmɔs midia dɛn de na Salon we de tɔk bɔt am. A nɔ no aw ivin di mobayl kɔmpani, wɛl, yu go se, wɛl, na Africell nɔmɔ. But are they doing the push notification to the people fɔ se, if you get an emergency, dis na polis in nɔmba? Again, we have to be serious in Sierra Leone about emergency number. Bɔt nɔto da imajɛnsi nɔmba fɔ gɛt am fɔ gɛt sek o. Nɔ. Na imajɛnsi nɔmba we de wok. Things are happening we fɔ tich wi lɛsin dɛn, we wi fɔ put tin dɛn, rayt tin dɛn in ples. Wi fɔ put di rayt tin dɛn in ples. Wi fambul dɛn se dɛn si big bot na wata. Dɛn bikɔm wɔrid. Dɛn nɔ sabi nɔmba fɔ kɔl. Bifo dat, na WhatsApp grup na de dɛn post di pikchɔ, dɛn post vɔys not. Dɛn se, "Udat sabi, a dɔn kɔntakt di marin na ya sɛf. Dis, udat sabi, una fɔwad am." Na so wi yon kɔntri dɔn lɛf. Na so wi kɔntri dɔn lɛf. Fɔ na WhatsApp fɔ fɔwad. Di imajɛnsi nɔmba dɛn we wi gɛt, i tu bɔku. I tu bɔku. Wi nid fɔ gɛt wan. Wi nid fɔ gɛt wan. Ivin di 117, as we speak now, it's down. I nɔ de wok. 117 nɔ de wok. Bikɔs wetin du? Dɛn go se, "Bɔt di, yu no, korona, i dɔn kam dɔŋ. Di korona dɔn kam dɔŋ. So una pipul dɛn nɔ de kɔl 117 egen." Da we yu kɔl 117 we nɔ wok, if yu gɛt kɔntakt we yu kɔl, na sɛlfon nɔmba dɛn de gi yu. Mobayl nɔmba na in dɛn de gi yu fɔ kɔl. How serious is Sierra Leone in putting institutions dɛn in ples we fɔ ɛp kip wi kɔntri sef, we fɔ ɛp kip sitizin dɛn sef? How serious are we? Yɛs, wi kin de vɛks, di pipul dɛn kwik fɔ tek pikchɔ, dɛn kwik fɔ mek WhatsApp, dɛn kwik fɔ dis. Bɔt we i tɔn bak, udat dɛn de kɔl? Udat i lɛ dɛn kɔl? So di sikyuriti sɛktɔ, dɛn dɔn pul prɛs rilis. A de kam rid am fɔ yu jisnɔ. But we need an emergency number. Wan nɔmba, 111. Nɔto ɛvri instityushɔn gɛt in yon imajɛnsi nɔmba. Nɔ. Smɔl kɔntri. Luk wi ba. Nɔ, siriɔsli. Wi we nɔ gɛt. Papa Gɔd. Wi we nɔ gɛt. Na wi sabi lɛ ɔl di difrɛn instityushɔn dɛn gɛt nɔmba. We dɛn, first of all, ɔl di nɔmba dɛn nɔ de wok. Sɔntɛm if wi gɛt wan we wi prayɔritayz, if wi gɛt wan imajɛnsi nɔmba we wi prayɔritayz, mebi wi go ebul tek kia ɔf da nɔmba de. Bɔt wetin mek yu fil se ivin 117 nɔ de wok? Bikɔs dɛn dɔn atach am se, o, na we imajɛnsi apin, landslayd ɛn ɔl di ɔda af-af tin dɛn, flɔdin ɛn korona, Ebola ɛn wetin sɛf dɔn de aktivet 117. Oh, 117 has been activated. Bɔt we dɛn de diaktivet am, dɛn nɔ tɛl wi o. Bɔt we sɔntin apin, we dɛn aktivet am, dɛn se, "It has been activated." This is not the first time. A de aks na ya fɔ se di sikyuriti sɛktɔ, di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, wi nid fɔ gɛt an emergency number we wi de tich ɛvri sitizin. Ɛn i fɔ wok across the board. Across the board. QCell, Africell, Orange, wɛl, ivin day day Sierratel. Udat gɛt land fon, ɔl, as long as it's a Sierra Leonean registered number ɛn fon, wi fɔ ebul fɔ insɛt wi. Ivin we yu go bay di fon dɛn, ivin we dɛn de sɛn di SIM dɛn, di SIM dɛn fɔ bi embedded with the emergency number. It should be embedded there, the emergency number. Wi program am fɔ kwik dayal. Ɔl da wan de dɛn de du am na di SIM. Ɛn wetin mek wi nɔ gɛt naw, wetin mek wi nɔ sabi naw, bikɔs wi nɔ bigin am. Lɛ we 117 bin dɔn rich da wan de, pipul dɛn sabi 117. Dɛn sabi am. Aw lɔng i tek wi fɔ se 117? So we can do this. A biliv se dis na di rayt pat fɔ go fɔ mek wi pipul dɛnsɛf we nɔ de yuz smatfon, we gɛt dɛn bɔtin fon dɛn, dɛn go ebul fɔ dayal those 3-digit numbers and call emergency when emergency is needed. So how do we do this? Bɔt dɛn kip de aktivet 117, dɛn diaktivet am. Dɛn kip am, dɛn diaktivet am. Wetin dɛn go se, dɛn nɔ wan pe di pipul dɛn. Dɛn nɔ wan pe di pipul dɛn na di kɔl sɛnta. Bikɔs dɛn wan dɛn de kwik fɔs, dɛn bigin strayk fɔ se fɔ dɛn mɔni. Dɛn nɔ wan pe dɛn na di kɔl sɛnta. A fil se di ret at which 117 bin dɔn tek na Salon, dɛn fɔ jɔs dɔn kɔntinyu wit 117 as wi yon imajɛnsi nɔmba na di kɔntri. Wi bin sɛt ɔp kɔl sɛnta ɔl. So rayt naw we 117 de dɔŋ, what are they doing with those call centers? Those computers that are in that office, what are they doing with it? Dɛn jɔs shɔt am dɔŋ? Come on, Sierra Leone. Sierra Leone what? Oke, lɛ wi dɔn naw bɔt da imajɛnsi say. Naw lɛ wi kam to wi wata. Yɛ? Lɛ wi kam to wi wata naw. Salon wata. Tɔk to di fishaman dɛn. Se to, wi go na Moore Wharf. That was last week. Se nɛ tɔk to di kamɛra, go na Moore Wharf last week. Tɔk to di fishaman dɛn. Wetin di fishaman dɛn se? Dɛn se Te tide, trɔla dɛn de ambɔg dɛn bikɔs di trɔla dɛn de kam fishin usay dɛn nɔ gɛt rayt fɔ fishin. Te tide o, te tide, i de apin. Not too long ago, Prɛsidɛnt Bio go lɔnch bot dɛn. Dɛn gi wi bot dɛn. Se fɔ wetin? Fɔ gayd wi wata. Dɛn se naw wi ivin gɛt sistɛm in ples na maritime, usay dɛn ebul wach di wata. Are we connected with other maritime dɛn across the sub-region? Are we connected across the sub-region? Bikɔs if wetin dɛn de tɛl wi so rayt naw, dɛn de kam tɛl wi am naw, and based on the investigation and what and what and what. So dis vɛsul nɔ ebul kɔmyuniket to wi maritime we dɛn bin gɛt a distress call, we dɛn de pas nia wi wata, ivin if na di high sea, bɔt we dɛn de pas nia wi wata, are there no communication? Se una de, bɔt wi de pas o, ɔ wi nɔ de si dɛn? Wi nɔ gɛt pipul dɛn we de wok na da ɔfis de fɔ de si? These are all questions that we're asking now. For a country, a tink se security should be paramount. Security should be paramount in Sierra Leone. It's a country, for God's sake. Bikɔs if di, oke, di lokal pipul dɛn, dɛn se na dɛn si di bot. Yɛ? Di lokal pipul dɛn si di bot. Bɔt if wi gɛt pipul dɛn we de man wi wata, ivin if na virtually, through satellite means, they have it. If wi gɛt pipul dɛn we de man wi wata, dɛn gɛt bot de. Dɛn wi gɛt pipul dɛn na insay di situation room, inside the computers, we de wach. Bɔt wi dɔn wach dɛn na fim, nɔ? Ɛn dis na kɔntri o. Dɛn nɔ tɛl mi se dɛn nɔ si se da bot de dɔn krɔs kam insay wi. We di nearest station, dɛn go kɔntakt dɛn se, "O, una yuz una bot, bɔt una go chɛk yanda." Ɔ wi kɔntri na bay Gɔd in pawa? Na bay Gɔd in pawa? Bikɔs na so i dɔn luk lɛk. Se wi na bɔbɔ pen dɛn, wi na resilient pipul dɛn, ɛn na bay Gɔd in pawa na in wi dɔn lɛf bay. Bikɔs if udat dɛn de du dɛn wok, de du dɛn wok, togɛda dis bot de lɛf usay na in yon high sea, i mistek kam insay wi wata. I nɔ fɔ tek lɔng. Wi fɔ dɔn rich de, wi fɔ dɔn rich de. Wi fɔ dɔn rich de, wi fɔ dɔn dispatch ɛn sɛn bot de, di maritime wing fɔ dɔn rich de. Bɔt wetin kam apin? Di locals dɛn na Bonthe, na dɛn go ɛn se dɛn si dis bot, dɛn tek bot go de. We dɛn rich de, di pipul dɛn lɔk lɔk bikɔs dɛn fred dɛn or what not. So na in di pɔsin mek WhatsApp audio. Wetin du? Bikɔs emergency nɔmba nɔ de fɔ kɔl. Bikɔs if dɛn dɔn sabi, dɛn dɔn lan di entire kɔntri, we dɛn si, dɛn nɔ de tek bot go de sɛf. Dɛn de kɔl emergency nɔmba. Dɛn emergency, lɛ wi se dɛn nɔ bin no, dɛn go alert di naval wing, di naval wing go gɛt to dɛn ɛn tɛl se, "Oh no, it's under control, wi sabi bɔt di tin." Dɛn go gɛt to di pipul dɛn bak se, "Una nɔ wɔri, wi de no bɔt am ɛn wi, yɛ." Ɔ if dɛn nɔ bin no, dɛn go alert di naval tim. Di naval tim sɛf naw go dispatch pipul dɛn fɔ go de. Wantɛm, instant, just like that. Just like that. Nɔto so? Bɔt dɛn, simpul fɔ tɔk. Una fil se na so izi. Aw? Aw? Security is not cheap. Security nɔ chip. Wi dan de, wi ɔl no dat. Bɔt mebi di naval wing gɛt fɔ du wetin polis bak dɔn du. Bikɔs sɔntɛm di naval wing, wɛl, sɔm man de slip na in wing. So lɛk we polis put GPS na dɛn, but then they have trackers though. Salon. Bɔt wi kwik fɔ pul press release. Wi kwik. Ɔrayt. Wɛl, a rid fɔ yu wetin di press release se, if yu nɔ bin dɔn si am. Bikɔs dan de, wi sabi fɔ du am. Wi gud pan da wan de. Pɔsin nɔ de chalenj wi pan press release. Di pipul dɛn mek ɔdio, wi mek pepa. Anyway, wi nɔ wan go with the times. Wi nɔ wan go with the times. Bɔt di pɔsin mek ɔdio, eh? Lɛ wi jɔs go, yeah? Lɛ wi jɔs go. Press release, security sector. Freetown, 21st November 2022. Di security sector go lɛk fɔ infɔm di jɛnɛral pɔblik fɔ se di fɛnɔt we dɛn fɛnɔt abawt di vɛsul we dɛn bin si na Dima, ɛn na di wan we de bifo yu so, ɛn NAVTTIS, dɛn se na bin bot we de kɛr lod dɛn. I bin de go Senegal, i bin dɔn kɔmɔt Nigeria. Di bot we yu de si, ɛn NAVTTIS, i kɔmɔt Nigeria, i bin de go Senegal. Ɔn in we, payret dɛn atak di vɛsul. Usay? Di security sector se around the coast of Ghana. So una dɔn kam ya. Di mɔ rizin wi naval wing nid fɔ stɛp ɔp. Naw na di mɔ rizin da wan de. Di bot, akɔdin to di security sector, dɛn se di bot de kɔmɔt Nigeria, i de go Senegal. Bɔt arawnd da Ghana pat, ɔn in we, payret dɛn atak di bot. Oke. Dɛn se wetin na in mek fɔ ɔndastand, di kru pan dis bot ya na bin, dɛn gɛt ɔda pipul dɛn, bɔt 12 Pakistani dɛn bin de de. 12. Wi yon security sector se dɛn de sɔspɛkt. E, Dadi Gɔd. Di 12 Pakistani suspected of having some military background. Oke. Dɛn sɔspɛkt. Dɛn se dɛn sɔspɛkt se di kru mɛmba dɛn pan dis bot, dɛn gɛt military background. So bikɔs ɔf da military background we dɛn kru mɛmba ya gɛt, dɛn bin ebul fɔ ovakɔm di payret dɛn ɛn dɛn rɔnawe wit dɛn ship we yu de si so. Ɛn NAVTTIS. Dɛn se, however, During dis tɛm we dɛn bin de fɛt wit di payret dɛn, di bot bin gɛt fɔ kam insay wi wata. Udat de gayd wi wata? A de aks egen. Udat de gayd wi wata? Virtually, u de gayd am? Ɔ in person? Bɔt wi si di bot we Prɛsidɛnt Bio, we dɛn gi wi. U de gayd am? Bikɔs if payret dɔn bigin fɛt bot, eh? If payret fɛt bot te di bot in kam insay wi wata, u de gayd wi wata? Bikɔs yu no way? Wi nɔ wan rich de o. Wi nɔ wan rich de. Wi nɔ wan rich de atɔl. Bikɔs yu fil se rayt naw i ɛkspɛnsiv fɔ mek wi de sɛn tin go Salon. Bɔt I don't know. A nɔ wan tɔk am sɛf bikɔs wi nɔ wan rich de. Lɛ dɛn nɔ bigin ambɔg ship dɛn we de kɛr tin dɛn go Salon. Dɛn di inshɔrans go skyrocket pas ɛnitin naw. Na tɛm de, wɛl, na in dat. So if wi de tɔk, wi naval wing nid fɔ stɛp ɔp bɛtɛ bɛtɛ wan. Dɛn nid fɔ stɛp ɔp. Rayt naw, aw di wɔl dɔn de, i luk lɛk se ɔlman fɔ insɛf. So lɛ wi gayd wi tɛritri. Lɛ wi gayd wi tɛritri. Yɛs, wi de gɛt ad tɛm sɛf na wi bɔda, dɛn se porous border. Wɛl, we di wata naw, wetin dɛn go se? Porous wata? Eh? Na in mek wi fɔ gɛt gud rileshɔnship wit wi neba dɛn, di naval wing dɛn. Because what I'm yet to find out, dis bot we dɛn se dɛn gɛt, dɛn land se dɛn nɔ du a mayday call. Udat dɛn kɔl? Dɛn kɔl Senegal? Dɛn kɔl Ghana? Dɛn kɔl Nigeria? Udat dɛn kɔl? Bikɔs dɛn de klos to wi wata, a no se dɛn sɔpoz fɔ infɔm wi se there is something going on. We had a distress call and wi nɔ miks. Salon pisful, wi nɔ miks bɔ de. Wi dɛn sabi wisɛf. Wi nɔ miks. Salon na pisful kɔntri. So wi nɔ miks bay dat. Udat dɛn kɔl? Bikɔs if sɔntin de apin nia wi, dis egen, going wit wetin dɛn tɛl wi, wit wetin a de rid so fɔ yu, da bot de did a distress call. Udat dɛn kɔl? Dɛn nɔ notifay wi natin. Aw dɛn ɛnd ɔp na wi wata? Ivin we dɛn stɔk, bikɔs dɛn se dɛn, a de rich de, se dɛn fasin. So dɛn fasin na wi wata, udat dɛn kɔl? Wi kɔmyunikeshɔn de wok fɔ lɛ dɛn ebul kɔl wi? Eh? Wi de na di maritime worldwide data dat dɛn go ebul pinpɔynt se, "Oh, this is Sierra Leone. Una kɔl Salon." Oke. However, di kru we dɛn de batul wit di payret, di vɛsul, i drift kam na wi wata. I drift kam na wi wata alɔng Dima, usay i bin gɛt fɔ fasin due to a huge sand bank. Usay i pak so, na de i fasin. Di lokal dɛn, according to the report, they become apprehensive. Dɛn si a vɛsul wit wetin dɛn se a number of white people dɛn insay de. Na ya dɛn se, according to the press release o. Bɔt a dɔn gi ɔl di scenario te rich usay wi de so naw, we di pipul dɛn na dɛn si. Bɔt di pipul dɛn, na dɛn alat di naval wing. Di RSLAF, Sierra Leone, Republic of Sierra Leone Armed Forces Naval Wing, were alerted to the situation and they visit the scene. Udat alat dɛn? Bikɔs bay di ɔdio, di man tɛl wi se i dɔn tɛl wan nevi man, di nevi man se i go kɔl tɔŋ. So na da alat de, because I was just asking about the distress call from the boat. Now they are stuck in our waters. Bikɔs naya, di sikyɔriti sɛktɔ nɔ tɛl wi o. Dɛn nɔ tɛl wi se dɛn bin dɔn no bifo di pipul dɛn. Nɔ, bikɔs na afta dat, so a nɔ no if na di pipul dɛn yon alat dɛn gɛt. Bɔt wetin dɛn tɛl wi? Dɛn se dɛn bin gɛt fɔ visit di sin. Dat na wi naval wing, ɛn na da tɛm de dɛn diploy military armed guards. Na usay pipul tren tide on board the vessel. Dɛn bin de wet naw fɔ inɔf wata fɔ kam so dat di wata go ebul lift di vɛsul kɔmɔt pan di san bifo dɛn go drɛg am kam na Fritɔŋ fɔ fɔda invɛstigeshɔn. Meanwhile, di Navy commanders we de na Tombo, we de na Turtle Island, dɛn dɔn put dɛn on standby for further action if necessary. Papa Gɔd. Insay da ɔdio de, di man se ɛlikɔpta bin de kam, we bin de kam flay flay ova di ship. Bay di ɔdio, i se ɛlikɔpta bin de kam, we bin de kam flay flay, ɛlikɔpta in se. I bin de kam flay flay ova di ship. Wetin sikyɔriti sɛktɔ dɛn se? It is believed. It is believed. Wetin dɛn min bay dat? Dɛn biliv se, usay dɛn pul di bilivin? Na in mi wan no. Ɔ na, oke. It is believed that the plane, di man se ɛlikɔpta, sikyɔriti sɛktɔ se plen. Yeah. Ɛlikɔpta na plen? Plen i gɛt tu wings. Ɛlikɔpta i gɛt prɔpɛla. Unless if a sabi ɔdawayz o. Di man in se ɛlikɔpta. Ɔ na dɛn nɔ sabi. Plen kam flay ova di bot. Plen, plen. Pas if na dɛn smɔl prayvet plen dɛn. Helicopter, yes, can do that. Bɔt lɛ wi de go. It is believed that the plane which reportedly flew over the vessel. Di man se di ɛlikɔpta bin de flay ova di vɛsul. Sikyɔriti sɛktɔ se na plen bin de flay ova di vɛsul. Wɛl, dis wi nid fɔ invɛstiget am. Oke. Dɛn se di plen, i bin de du in wok fɔ ascertain fɔ se di vɛsul truly stationary na wi wata. So udat gɛt di plen ɔ udat gɛt di ɛlikɔpta? It is believed. Dɛn nɔ se na wi gɛt o. Ɔ dɛn nɔ wan lɛ, yu no, na top secret, na classified information. Wi nɔ fɔ no se wi gɛt ɛlikɔpta we de go flay ova plen. Ɛlikɔpta flay ova plen, triple insɛf. Tit nɔ de munin. Fly over the vessel for ascertain that a vessel was truly stationary in our waters. It is believed in our waters. Wi biliv se da ɛlikɔpta we bin de flay flay ova da bot, da ship we fasin, wi biliv se i bin jɔs de chɛk nɔmɔ se i de na wi wata. Na di kɔrɛkt wɔd dan de we dɛn se. Bɔt udat gɛt di ɛlikɔpta naw? Na in mi wan no, na wi yon? So, bikɔs di man nɔ mek, oke. Una lɛf fɔ ple wit wi intelligence. Sɔm ɔf wi stil gɛt smɔl we lɛf. Sɔm ɔf wi stil gɛt smɔl. Di man dɔn du in ɔdio. I tɛl wi se i kɔntakt wan pan di nevi man dɛn. Di nevi man se in go kɔntakt Freetown. O, wet o. Wet, wet, ya. Ɔntil wi luk, wi nid fɔ luk fɔ dis ɔdio. A nɔ bin wan ple am. A nɔ kin lɛk fɔ, bɔt sins di nevi dɔn mek wi no se na tru biznɛs, wi nɔ kin lɛk fɔ ple WhatsApp. Bɔt nevi dɔn mek klia wi no se tru tru. Lɛ wi lisin di man ya. Bikɔs dis it's believed ya. Lɛ wi lisin wetin di man se. Una gud ivin na dis grup. Mi brɔda, a dɔn de si sɔmtin we de go rɔng. Mi na Sierra Leone, a de sidɔm, a de wach. Wi de wan pat na Bonthe. Dɛn say de we dɛn de kɔl Wum, na las say naw fɔ no ɔda tɔŋ nɔ de naw, pas sɔmwɛ go Amɛrika. Wi lɛf sidɔm las nɛt, na ship dɔn kam, i dɔn lɛ go, a tink na fasin i dɔn fasin. So we i dɔn fasin, da Santa Esther de, wi dɔn go de, wi go de, wetman dɛn de insay. We dɛn si wi, dɛn lɔk lɔk di windo dɛn. Nɔbɔdi nɔ de we de ebul tɔk to wi. So na dat i dɔn apin. Dɛn wi bak we wi de na ya fɔ sikyuriti rizin, na in mek wi de tray fɔ kɔl ɛni grup, ɛnibɔdi de dis mɛsej ya, lɛ i sɛn am fɔ di ɔda grup dɛn. Fɔ lɛ dɛn no na di sikyuriti dɛn, lɛ dɛn no abawt dis ishu ya. Wi dɔn lɛf sidɔm dis ivin bay 6:30 bak tide. Di ɛlikɔpta dɔn kam, i dɔn pas pas pantap, i dɔn pas pas pantap, i dɔn go bak. Jisɔs, na di ples dɔn dak. So duya, abeg, mi nɔmba, ɛni sikyuriti, una gi mi nɔmba. Usay wi de, dayrɛktli a de kɔl de, lɛ dɛn kam de. Wan sikyuriti dɔn kɔl mi frɔm Bonthe, i se i de kɔl na Freetown, bɔt naw a de wet fɔ te naw, una nɔ kɔl yet. So duya, abeg, a wan lɛ una du dat to dɛn sikyuriti dɛn, duya, abeg. Yu dɔn yɛri, ɛn? A op se pipul dɛn nɔ dɔn bigin go fɛn da pat de, bikɔs we di man se na di las las pat, pat fɔ go Amɛrika naw. Pastɔ wek tumara mɔnin naw, dɛn kam si se, aw pipul dɛn bɔku na ya so? Dɛn fɔgɛt se Ɔnkul bin dɔn tɔk pan di ɔdio se, i se na di las las pat, afta da pat, di tɔŋ nɔ de igen. I se pas fɔ go Amɛrika. Dɔn man dɛn kam fil se rod de de fɔ go Amɛrika. Wetin di man min, afta ya naw, no ples nɔ de igen. Na in i min o. Nɔto fɔ go. Lɛ man dɛn nɔ se bia bia rod de Salon fɔ go Amɛrika, wi nɔ no. Oke. A de tɔk am o. Fɔ lɛ dɛn nɔ go distɔb pipul dɛn na Bonthe jisnɔ, se rod de de fɔ go Amɛrika. Man dɛn go bigin aks se, wet o. Da audio, usay da ship bin fasin na? Dɛn se na anda. Dɛn yu si pipul dɛn bigin tek lɛ, tek lɛ. Dɛn nɔ de si bot dɛn de go anda nɔmɔ naw. Dɛn nɔ de si bot. So wetin dɛn se? Dɛn se na di rod de de fɔ go Amɛrika. Rod nɔ de de o. If una pas de, wɛl. Bikɔs dɛn se jɔs naw Triple A na in bin ple da audio we di man bin se rod de de we de go Amɛrika. Ɔl man dɛn bigin fɛn rod naw se, naw wi de go pas Libya. Bio bio, Amɛrika rod de shɔt shɔt wan na ya. Wi nɔ yuz am. Ɔlrayt. Bɔt yu no se na so wi de du na ya. Mek yu nɔ vɛks. Wi de pas di infɔmeshɔn, bɔt wi de stil create a little bit of humour. Yu nɔ tek siriɔsnɛs mek yu yon BP kam go ɔp naw. Bɔt tru tru bak o, wat if man dɛn go bigin fɛn bot naw de fɛn da rod? Wat if man dɛn bigin fɛn bot de fɛn di rod? Se dɛn se di rod de de we de go Amɛrika. Oke. Mɔs bi se sɔm man go stat biznɛs. Ɔlrayt. Ɛn na ocean o, una nɔ tray am. Shɔtkɔt nɔ de de fɔ go Amɛrika. Oke. If yu se if di rod bin de de, di wan dɛn we, ivin dis man we de tɛl yu se pas fɔ go Amɛrika, na in fɔs fɔ dɔn pas de. Sɔm man se rod de de, oke. Rod nɔ de de, bra. Rod nɔ de de o. Di rod we de de na road to next world. Nɔto rod to Amɛrika de de o, na road to next world. If yu tray am nɔmɔ, bikɔs di kayn bot we yu go yuz. Oke. So wi yɛri, di man se da tin apin frɔm aftanun. Bɔt bay ivin tɛm, na in di ɛlikɔpta kam. Na so i se. Benu se na de i pas. A wɛl, na di wan dat. Wɛl, wi de kam go put get de sɛf. Wi de go put get de. Bɔt di naval wing, di kɔmandas dɛn na di naval wing, na Tombo ɛn Turtle Island, dɛn bin dɔn put dɛn on alert for any further. Ee, Papa Gɔd. Victor Datti bak se rod de de. Na de in pas. Una lɛf. Man dɛn nɔ de ple o. Oke. A se di shɔtkɔt we de de. A beg. Ɔda say yu go rich. But seriously though, wit drɔgs, yeah? A nɔ de se dis bot na drɔgs bot o, nɔ. Bɔt di kayn we wi si drɔgs na Salon, wi nɔ fɔ bi kɔnsan? Wi nɔ fɔ bi kɔnsan abawt wi coastal line? Wi nɔ fɔ bi kɔnsan? Bafulaba, thank you for the stars. Bikɔs i luk lɛk se Mɔnde tide, di stas dɛn, a nɔ no. Bɔt lɛ wi de go. Bɔt a fil se seriously, we should be concerned. We should be concerned. Wi wata. Wi wata o, wi wata. Naw, wi gladi wi se una se i de ɔnda kɔntrol, nɔ wɔri, ɛn yeah, that's fine. Bɔt so wet o. Una nɔ bin si am? Una nɔ bin si am? Nɔ bi se na so bot dɛn de kam insay wi wata o. Te dɛn kam slam ɔl, wi nɔ no sɛf, te dɛn go bak. So if dis bot ya nɔ bin fasin, na so i fɔ kam insay wi wata, we afta i dɔn fɛt fɛt ɔl dɛn wan dɛn de, dɛn i kɔmɔt bak, i go. If i nɔ bin fasin. Salon. Salon. Okay. Mustapha Kone, thank you for the stars. Ayo Taylor se dɛn put dɛn on alert after the fact. No, we really, it's a country. It's a country. It's a country. Na kɔntri. Ɛn? Wit ɔl dɛn illegal mining dɛn we de apin. Man dɛn go gɛt maynd de tek bot kam, dɛn lod di tin dɛn we dɛn dɔn mayn dɔn wit dɛn illegal mining dɛn, dɛn lod am dɛn kɔmɔt bak na do. Seriously? Ɛn? Na so. Wit ɔl di illegal mining dɛn we de apin, a mek man dɛn de gɛt maynd fɔ mayn illegally across the country just like that. Sɔm man, aw dɛn de pul am na, wɛl, luk o. Na big big bot. If dis bot nɔ bin fasin, if i nɔ bin fasin yanda, mudia, wi nɔ no sɛf se i kam nia nia wi. Na da rod we fɔ pas go Amɛrika. If i nɔ bin fasin, wi nɔ de no. Wi nɔ de no atɔl. Jɔs bikɔs i fasin, na in mek wi de tɔk am so naw. Wi nid fɔ wek ɔp, Sierra Leone. Wi nid fɔ wek ɔp. Oke. Welcome on board, Who's Friend. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform, and thanks a lot fɔ tɔk wi tru. Ɛn wi tank di sikyɔriti we dɛn gi wi da infɔmeshɔn fɔ lɛ wi no. Nɔto fɔ lɛ wi biliv it, jɔs fɔ lɛ wi no, ɛn wi go fɛn ɔt leta. Ɛn di ishu regarding am, a biliv se i luk a bit complicated. A go want fɔ jɔs trigger a bit frɔm da pɔynt we yu se bɔt drɔg ishu and looking at this cargo. But first of all, a cargo, wi no se whenever i de travul, dɛn gɛt an identification, ɛn wi kin ɔlwez gɛt departure port. Bɔt a nɔ no di infɔmeshɔn ya, dɛn nɔ ebul gi wi dɛm, bikɔs dɛn kin ɔlwez gɛt wetin dɛn de kɔl, a tink na International Maritime Organization nɔmba we dɛn bin dɔn introdyus da sistɛm de 1987, so dat dɛn go ebul stɔp dɛn maritime fraud ɔ maritime piracy ishu dɛm ɔ ɔda tin we de dil wit ɛnitin we na dabaru biznɛs na wata. So, bɔt wi nɔ si ɛni ɔf dis nɔmba kam ɔp, ivin di ɔda wan na MMSI we de sho. Dɛn ivin di flag, bikɔs usually dɛn kin rɔn ɔnda a flag. Each ship cargo de rɔn ɔnda a flag we de laysin. Usay dɛn mek am naw, wɛda na ɔda ditels i kin go. Bɔt wit dis patikyula Enaftis cargo, a biliv se na cargo, if na da nem, if nɔto clone ɛn maritime fraud we de go ɔn, di actual cargo itself na, a tink na Turkey, Greece dɛn bil am, bɔt tru a Turkey kɔmpni. Bɔt dɛn gɛt Panama flag, dat a no. Ɛn i ivin gɛt a nɔmba. In yon IMO nɔmba na 9190822. Dat if na di actual industry, actual wan, if nɔto fraud. So wi bigin de yɛri bak se dɛn gɛt Pakistanis. Bɔt we wi si piracy egen, na tin we bin dɔn de go ɔn na di Indian Ocean, nɔ fa frɔm wi, we na Somali. Bɔt dɛn bin gɛt dɛn rizin fɔ du dat. Dɛn bin de ol kaptiv, aks fɔ mɔni. Bɔt dɛn bin dɔn de stɔp dis wan ya for the past 3 years now. Dɛn dɔn du a kind of a good, robust mek we na Indian Ocean risk, dɛn bin dɔn ridyus am, international shipping. Bɔt egen, Pakistan bin involv pan dis, we dɛn bin de ɛp somehow. Wi nɔ no di ɔda pat ɔf it. If dɛnsɛf no bɔt am, ɔ dɛn jɔs kɔl dɛn fɔ kam kɔntrol am. So dɛn bin de du dis ɛp fɔ lɛ dɛn kɔntrol dis. Dɛn yu luk egen wetin Pakistan capable of doing in terms of production. Wi no se Pakistan na de dɛn de gro di poppy plant, ɛn di poppy plant na de dɛn de gɛt dis heroin and this extraction of cocaine and so on. Dat na wan say. Nɔ de se na dat o, bɔt jɔs lɛk fɔ drɔ ɔt di big pikchɔ. So if yu luk ɔl dɛn tin ya, naw yu go bigin dawt naw se, wɛl, naw coming down to the ship, wi nɔ no in IMO nɔmba, wi nɔ no usay i kɔmɔt. Dɛn dɛn de tɛl yu se i de en route from Senegal to Nigeria. Bɔt wi nɔ no egen if da rut de na a nɔmal rut fɔ da patikyula ship. Fɔ se Di Burnt Island, if yu si am, na di Atlantic de on wan say. So wi nɔ de no if na shortcut ɔ na di normal route of dat di ship fɔ lɛ i go de go de. If na di normal route, a nɔ biliv se di pipul dɛn fɔ dɔn alarm. Bɔt di onli tin, dɛn se i kam nia to wi shores, we dɛn mek i kam fɔ kam ayd like a safe haven. So dɛn put am nia wi wata, we na di safe water area, we na wi yon water zone. So dat wi go justify se, oke, na rɔnawe dɛn rɔnawe, na in mek dɛn kam na nia wata. If na normal tɛm, di burnt pipul dɛn nɔ fɔ si am. If na di normal route. So yu go kwɛstyɔn dɛn tu tin dɛn ya. Na normal route, we wi nɔ fɔ dɔn si am actually if na di normal route. Bɔt na bikɔs ɔf dɛn muv am, ɔ na di normal, nɔto normal route, bɔt egen na bikɔs na di nearest point we pipul dɛn go ebul si am, i dɔn kam de. So ɔl dis tin wi gɛt fɔ kwɛstyɔn dɛn. Ɛn udat dɛn gɛt di helicopter, wi nɔ no udat dɛn gɛt di helicopter. Di helicopter, wi nɔ no udat dɛn gɛt am. So di pɔynt dɛn yu gɛt fɔ bigin de aks ɔl dis infɔmeshɔn, i nɔ luk kɔmplit. So yu go tɔn dɔŋ to di ONS naw, bikɔs wi no se dɛn dɔn gɛt a kayn ɔf NS Koi ɛn Abdullahi Koka, we dɛn de on dis patikyula mission, we dɛn de na ONS, na Salone waters, in terms of Salone water maritime. Ɛn wi dɔn gɛt sɔm maritime wing, military wing, we dɛn se dɛn de pan dis. Bɔt wi nɔ no we dɛn kɔl dɛn, if dɛn no wetin dɛn de go du. Nɔto fɔ se dɛn nɔ no in terms of knowing, ɔ dɛn dɔn tɛl dɛn se, una jɔs go fɛn awt, ɛvritin dɔn de aw i fɔ de, ɔ dɛn gɛt aw dɛn go restrict dɛn, ɔ dɛn ivin gɛt fɔ go chɛk bɔt dis ship, ɔ na a kind of a click game we de ple we wi nɔ ɔndastand. Bikɔs if na a cargo ship, bikɔs looking at dat ship de, wi nɔ no if na bɔku cargo i gɛt we i de kɛr go, bikɔs we dɛn de muv na cargo, na supply, dɛn container dɛn, na yu go de si ɛn ɔda tin dɛn. Bɔt wi lan naw se dɛn pipul dɛn, bikɔs dɛn gɛt military ideas, yu go wɔnda if na military dɛn go de dispatch fɔ muv a private cargo. Dɛn gɛt fɔ pe dɛn. Ɔ yu go se na pipul dɛn we dɛn tren in terms of maritime fighting. Ɔ na di pipul dɛn we bin de du dis tɛst na Somali, dɛn ɛkspiriɛns, se, wɛl, lɛ wi aya dɛn. Bɔt yu go dawt di pɔynt ɔf way military pipul dɛn fɔ de de we wata dɛn nɔ gɛt ɛni eria we na piracy issue. Dɛn go gɛt dɛn yon security, nɔmal wan. Bɔt we yu tɔk bɔt di nɔmba we dɛn se na nɔmal 12 Pakistanis, wɛl, way dɛn ɔl fɔ bikɔm military, ɔ dɛn sɔjɛst se dɛn gɛt military know-how, na in mek dɛn mek. So di kwɛstyɔn dɛn ɔl yu go drɔ, drɔ dɛn as tɛm de go, ivin ɔlmos Salone biznɛs as i de go, wi nɔ go yɛri ɛnitin bɔt dis. Wi no se bak da eria de bak na wata eria we dɛn bin dɔn de navigate fɔ chɛk bɔt gas. Bɔt wi nɔ go se bak dis ship, na dat i de kam du. Fɔ kam extract, tek sɔm, i kɛr am go unknowingly, bikɔs dɛn kin du da wan de. Bɔt wi nɔ no di tayp ɔf ship. So ɔl dɛn tin dɛn na, i kam to di kwɛstyɔn se, na dat bring wi naw fɔ lɛ wi no di usefulness ɔf wi yon tayp ɔf maritime defense system we wi gɛt. A lan se di Chinese dɛn gi a Type C patrol boat we dɛn se i de na Moreton. Bɔt wi nɔ no aw effective dis gɛt fɔ de. Wi bin dɔn si aw di Korean dɛn, a nɔ no if na South ɔ North, bɔt a no a group of Koreans dɛn bin dɔn gi wi sɔm ship we dɛn bin se dɛn de na si fɔ du dɛn tin ya. Dɛn wi bin dɔn ivin si di maritime we di uman bin de kɔmplen, a min, de bost se wan tɛm, naw dɛn de ebul trak dɛn ship dɛn we de kam fɔ kam du tif ship, wi fish dɛn na wata and so on. So da wan de dɛn go ebul identify dɛn bay nɔmba, lɛk dɛn nɔmba we de kɔl so. If na foreign wan, dɛn go detect am, dɛn go arɛst am. So a nɔ no aw di system de wok within dɛn tin dɛn. Dɛn wi nɔ no egen di early warning response system we dɛn gɛt, di network we ECOWAS de du, we na WANEP, if dɛn de relate dɛn tin dɛn in terms of security of di wata, we dɛn go tray du sɔntin togɛda ɛn no da eria de, aw dɛn go de navigate ɛn secure. Bɔt wi dɔn si America bak bin dɔn kam navigate ɛn tɛl wi di importance of security recently, we dɛn bin mek da tour. So ɔl dis de go on. So i bring naw, yu nɔ de no egen if na sɔntin bak de apin na di neighboring country, bikɔs egen wi de yɛri bɔt allegations na di neighboring country, we na Liberia, dɛn dɔn de pɔynt finga pan George Weah. Bɔt wi nɔ go se na dat de apin. Bɔt ɔl dɛn tin ya de go on. Allegations dɛn de go, yu de si video clip, yu de gɛt conference dɛn we dɛn bin dɔn accuse am, so on and so forth. Bɔt dan de, dɛn de dil wit am de. Bɔt di pɔynt ya is dɛn tin ya de, wi de fes a flag, we wi fɔ de si di early warning response team de wok. Dɛn bin dɔn gɛt wan na Tawalika de, we di vice VP na in bin de in charge. Dɛn wi de gɛt di ɔda wan we dɛn kin ol in terms of peace building, we a no se EBK, a fil se i dɔn lɛf yɛstade ɔ dis wikɛnd fɔ go de. In na mɛmba ɔf da wan de na Abidjan. So, bɔt dɛn tin na di peace say dɛn de tɔk. Bɔt wɛn yu de tɔk ɔf pis egen, yu gɛt fɔ tɔk ɔf sikyɔriti. Di pis ɛn sikyɔriti na di tu wɔd dɛn we de go togɛda, jɔs we yu de se a de it ɛn drink. So dɛn tin ya, wi gɛt fɔ de op se dɛn de put dɛn na tebul, lɛ dɛn jɔs de lɛf dɛn, ɛn dɛn we kɔnsan, we dɛn de gi infɔmeshɔn, lɛ dɛn de gi infɔmeshɔn we kɔrɛkt. Bɔt mi, ɛn ɔlso na allegation a de biliv se fɔs de go ɔn fɔ se dis ship na piracy. Di wan dɛn we pirate am, usay dɛn kɔmɔt, aw dɛn go ebul gɛt na da si de? If na tru, dɛn dat min na di pirates dɛn we de Somali dɔn bigin de muv, dɛn gɛt fɔ wach dɛn. Na fɔ dat draw the scenario of all this. Bɔt si na bikɔs dɛn nɔ de ebul fɔ du am naw, dɛn de kam ɛn. Bɔt yu go aks egen, us tayp ɔf kago dɛn we de kam, we kɔnten da wealth de, dɛn de? Yɛs. Bɔt us tayp ɔf shipment we de go na da eria de, we dɛn go go na da wata de ɛn kɔmɔt Indian Ocean fɔ kam na di Atlantic, fɔ kam du piracy? So yu gɛt fɔ kwɛstyɔn ɔl dis fɔ se sometimes there is not a good timeline of information we wi kin ɔlwez se we dɛn de gi wi in terms of wi na di audience. Bɔt a only op se dɛn go go bak ɛn tray kam lɛ wi no more about this as wi de aks those questions, ɔ na so nɔmɔ i gɛt fɔ go wɛn infɔmeshɔn na i go jɔs pas na di dɛsk, natin nɔ de kam to di media. Bɔt ɔntil naw dɛn de tɔk bɔt transparency ɔ aw dɛn kɔl accountability or access information, dɛn de skɔ de, wi go want fɔ si aw fa da infɔmeshɔn de go. Bɔt a only op se bak dɛn we na di media ɔ di investigative teams dɛn, dɛn go de on the alert fɔ lɛ dɛn go de put jigsaws of information, bikɔs as di timeline de go, wi nɔ go want stori fɔ kam bil insay a stori. The story is that there was a helicopter. Di ɛlikɔpta, dɛn nɔ no udat de on am. Way i patrol de? Way i gɛt fɔ gɛt 12 military in one ship? Dɛn nɔ tɛl wi bɔt di nɔmba of dat IMO nɔmba, dat international maritime nɔmba. Dɛn dɛn nɔ tɛl wi usay i kɔmɔt, us pɔt we i kɔmɔt, us pɔt we i de kam. Bikɔs if i dɔn kam na una shɔ, dɛn unasɛf dɔn gɛt a military we go dɔn go, dɛn sɔpoz fɔ go intercede dɛn pipul ya. Dɛn go want fɔ no dɛn well-being. Unasɛf go want fɔ mek a nem. So una dɔn go visit dɛn fɔ aks dɛn, una de in distress, aw una de du? So these are the questions, because these are the things we una sɔpoz fɔ dɔn fɔs du fɔ no if dɛn pipul ya de oke. Bɔt sins dɛn se dɛn dɔn sɛt ɔp dis maritime wing military ɛn di Abdullahi Koka, NS Koi, dɛn de pan dis tru ONS. So wi nɔ no aw fa dɛn gɛt fɔ du dis, but there is still a lot in terms of security we wi go ebul tray fɔ si aw dɛn go du, especially wɛn ilɛkshɔn de drɔ nia, bikɔs yu ɔlwez de avɔyd fɔ gi a gift, as a de se, to di opponent. Wɛn yu gi am a gift, lɛk aw dɛn dɔn gi wi gift so, na gift dɛn dɔn gi yu, na gift dɛn dɔn gi wi. Wi ɔl de tray fɔ se na dɛn dɔn gi wi dis, dɛn dɔn gi wi dis. Bɔt if dɛn dɔn tray fɔ adrɛs ɔl dɛn tin dɛn ya, wi ɔl wi gɛt fɔ kam tɔk nɔmɔ naw, na fɔ lɛ wi go jɔs tɛl wi pipul dɛn, lɛ dɛn opin dɛn yay dɛn fɔ de si ɛn no wetin de apin. Wi dɔn lɛf gi se wi guarantee. Bɔt rayt naw, ɔl di infɔmeshɔn we wi gi so, mɛni pipul dɛn we na listeners dɛn go se there is no guarantee yet we wi dɔn gɛt in terms of the security force, in terms of the information, if it's straightforward or if in terms of wetin dɛn dɔn du fɔ du dis ɔ wetin dɛn plan fɔ du. Di onli tin we wi no, dɛn dɔn gɛt 41 Type C maritime ship we go ebul fɔ de patrol. But what about the others? Da wan de go inɔf? Ɛn wɛda dɛn tren in terms of looking at telescope and far distance and knowing at the altitude and distance ɛn ɔl dɛn tin we de wok na di kɔntri fɔ no wɛda dɛn de waka na da wata de. Bikɔs wata gɛt a lɔt ɔf tin we de de. Wi nɔ go want lɛ pipul dɛn kam, dɛn kam du wetin dɛn de du, ɛn dɛn tumara wɛn i kam naw fɔ lɛ wi rip wetin wi gɛt fɔ rip, we go bɛnifit di kɔntri, wi nɔ gɛt am. Bɔt if egen na navigation dɛn de navigate, dɛn lɔs dɛn we in terms of piracy, the question is, usay dɛn pirates dɛn ya kɔmɔt? Wi nɔ bin gɛt dɛn, dɛn bin de Somali. If dɛn kɔmɔt de, dɛn kam de, wɛl, if na tru se na piracy, wɛl, lɛ dɛn put ɔp dɛn sikyɔriti ay, bikɔs Somali, dɛn nɔ gɛt egen say we dɛn go du da wan de. So likely na pat ɔf dɛn de brek away de kam da wan, da say de. Bɔt mi, a nɔ want go da layn de tumɔch. A jɔs want fɔ luk se these people are from Pakistan, na kɔntri we de dil wit sɔm ɔda taboo tins, ɛn where are they in the ship, ɛn usay dɛn de go, ɛn usay dɛn kɔmɔt. Ɛn dɛn nɔ gɛt ɛni flag we dɛn na plan, dɛn de ɔnda a patikyula flag. Ɛn if dɛn de ɔnda a patikyula flag we dɛn de rez, wi nɔ si da flag de in ɛni say. So a onli op se gɔvmɛnt go tray de luk to dɛn tin dɛn ya, ɔ ivin ONS, bikɔs na indipɛndɛnt bɔdi we gɔvmɛnt jɔs de ɛp, lɛ dɛnsɛf de structure, bikɔs tumara if ɔda gɔvmɛnt kam, dɛn go lɛf dɛn de. Bɔt lɛ Gɔd ɛp wi neshɔn, lɛ wi de gɛt tin dɛn aw dɛn de fɛn ɔt a better way. Thank you very much for giving me the platform. Na mi yon tek da wan de. Thank you, sir. Thank you very much, us frɛn. You're welcome. Yes, sir. Wi want fɔ se thanks to us frɛn fɔ in detail analysis we i dɔn bring sɔm kayn nɔmba pɔynt dɛn kam ɔp. Welcome on board, Alpha. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, Triple A, thanks for bringing me on board. A want fɔ se big tɛnki to us frɛn. I rili tɔch sɔm very, very, very important eria dɛn. Bɔt mi, a wan luk am in the development point of view, Triple A. How equipped are wi marine department? How equipped are they? Yu no, a tink a dɔn se dis na dis program wan tɛm. A se Prɛsidɛnt Bio, if i gɛt minista fɔ 6 mɔnt, 1 ia, da minista de nɔ ebul prizɛnt ɛni developmental proposal ɔ developmental plan, da minista de nɔ siriɔs. I fɔ sak am. Because when you look at these things, people just take offices, Triple A, na fɔ jɔs gɛt salari nɔmɔ, tek di per diem dɛn fɔ travul, wetin dɛn kɔl. Bɔt wetin na di development plans dɛn we de, we wi go ebul fɔ se yɛs, if sɔntin apin to wi kɔntri naw, wi gɛt equipment dɛn fɔ respond with immediate effect. Wi nɔ gɛt dɛn. We are totally, totally down there. A wɔnda if wi gɛt helicopter as a nation or as a country. A no se sɔntɛm biznɛsman gɛt am o. A wɔnda. A nɔ go tɔk bɔt plen bikɔs, of course, a mɛmba we Alpha Kami de tɔk bɔt dat de, se wi nɔ gɛt, in fact, wi nɔ tink am sɛf. But what are the developmental strive or plans we di gɔvmɛnt gɛt fɔ di marine? Wetin dɛn dɔn du? Ɔmɔs pasɛnt dɛn dɔn du? So if dɛn de na pawa di nɛks rawnd, ɔ if dɛn de kɔmɔt sɛf, ɔda gɔvmɛnt go tek frɔm usay dɛn stɔp. There's nothing to show for, Triple A. This is a threat. This is a national threat. Let me put am this way. Who knows wetin de insay da bot de? Nobody nɔ no. Wi jɔs de gɛs naw. Na gɛs wok dɛn dɔn lɛf wi pan. How equipped are the marine department? By now, dɛn fɔ dɔn gi press statement se, oke, wi dɔn ebul fɔ gɛt in contact with dis, so na dis, na dis de. Pipul de at peace. Una kol una at. We are really, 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 you know, I don't know how to describe wi kɔntri. Udat de difɛnd wi? Na Gɔd nɔmɔ o. A tink dat wi dipɛn pan. A kin mɛmba we di Guinea lida go Sierra Leone, di Colonel Mamadi. Triple A, there is a video we wi yon military officers de kɔle, se, "Hey, bɔbɔ, si dɛn wɛpɔn de." Imagine. A whole military officer we de na di checkpoint, i de kɔle, se i si motoka. What are the development plans? Wetin wi de du fɔ ensure se wi equip wi military, di naval wing, dat dɛn go ebul fɔ match to standard for any international threat? Because one of the role of the military na fɔ difɛnd wi borders dɛn. By now, for those, you know, even if dɛn nɔ kam out with a direct statement, bɔt dɛn go dɔn tɛl wi gud, se, yu no wetin, lɛ pipul nɔ gɛt panic, nɔ, nɔ dis, nɔ, nɔ dat. We are prone, Triple A. Anybody can, lɛk da tin de naw, lɛk we di audio we yu ple. What if na wetin dɛn kɔl, dɛn kanibal de kech yɔŋ yɔŋ pipul we de go fishin, wetin dɛn, nobody nɔ go no. Dɛn jɔs kech, kech nɔmɔ, dɛn go jɔyn dɛn, wetin dɛn want fɔ jɔyn, dɛn pul dɛn go. At the end of the day, na pas pipul dɛn we lɔs dɛn pikin dɛn, whatever, na dɛn go bigin de lay complain. A nɔ no wetin rili wi go gɛt fɔ sho fɔ as a developmental strive, we yu no se dis wan ya, yu no, di gɔvmɛnt rili rich dis peak we dis tin de match to international standard. Na dis mek a de se, Triple A, a whole country. A de tɛl pipul dɛn, wi nɔ gɛt national development plan we devoid of politics. Ɛvri pati gɛt in yon agenda fɔ dis, agenda fɔ dat, dis direction, ɛvri pati gɛt in yon. Where are we going as a state or as a country? This is just a test. Wi nɔ gɛt no we fɔ intercept dɛn pipul ɛn fɔ chɛk dɛn. No way. Instead, yu si di tin, yu se, "No, wet, lɛ wata kam." Are we really serious fɔ protɛkt di layf of citizen dɛn na da kɔntri de? Helicopter de flay, wi nɔ ebul fɔ gɛt ɛni information. Oh Lord, what is going on? Di ordinary, di weather forecast sɛf fɔ se ren de kam, dis, dat, na gɛs wi de gɛs. Wi nɔ gɛt equipment. Dis na di tin we mi de se. Fɔ mi, as a development person, A go rather prefer wi gɛt development expert dɛn, na dɛn MDAs dɛn, other than wi gɛt permanent secretaries. Bikɔs dis pipul go sidɔm fɔ rayt ɛn divɛlɔp proposal dɛn we go ebul fɔ uplift dɛn MDAs dɛn de. Bɔt chɛk, ɛvri MDA gɛt permanent secretary. Wetin dɛn de du? It's really, really sad fɔ wi kɔntri, Triple A. Really, really sad. Instead of wi, na reactive, na di gɔvmɛnt, yu no, wi wan lɛ sɔntin apin, dɛn wi rispɔnd. Dis tek mi, drɔ mi atɛnshɔn, Triple A, ivin to wi faya dipatmɛnt. Wetin dɛn gɛt? Wich ikwipmɛnt dɛn gɛt? Dis na di tin we mi de se. Ɛvri MDA fɔ gɛt, yu no, a developmental team we na dɛn de sidɔm, dɛn divɛlɔp plans dɛn, dɛn divɛlɔp proposal dɛn we dɛn ebul fɔ sɔbmit to gɔvmɛnt. Se, luk, na dis wi dipatmɛnt want. Nɔto onli fɔ pe salari nɔmɔ. I rili, rili sɔri fɔ Salon. Ustɛm Sierra Leone go divɛlɔp? Ustɛm Salon go chenj? Ɛvri de na pɔlitiks, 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 pɔlitiks. Wat if sɔntin bad, we denja pas dis, wetin, aw wi go rispɔnd? Wi go gɛt a whole ONS ɔfis, wetin dɛn dɔn se? Office of National Security, wetin dɛn dɔn se? How equipped are they? That's the other thing yu go aks. Instead, dɛn equip dɛn, dɛn tren dɛn we dɛn gɛt na fɔ fɛt ɔda pɔlitikal pati dɛn. Mek Gɔd ɛp wi, Triple A. Thank you very seriously. All right, thank you very much, Alpha. Wɛl, a de tɔn di mayk to yu. If yu bin de, we wi go tru di press release from the security sector bɔt di bot we de nia da rod usay de fɔ go Amɛrika. Na Dima. Na so di security sector dɛn kɔl di ples. Dima o, Dema o, ɛniwan. I fasin na di sandbag. So di pipul dɛn bin gɛt fɔ si am. Wɛl, dɛn bikɔm apprehensive. Bɔt yu sabi wi, ɛ? Na wi. A de opin di fon layn. Jɔs wan tek fayv kɔls, ɛ? Memzo Bisafa, thank you for the stars. I luk lɛk se di vilej pipul dɛn dɔn slak, ɛ? A de opin di fon layn naw. Luk na yu skrin. Yu go si di nɔmba dɛn fɔ kɔl. 232 7899 0991. Dat na WhatsApp. 232 7899 0991. Yu kin kɔl dayrɛkt United States ɔ United Kingdom. United States na 1-646-610-3107. United Kingdom na 44 739 803 0402. Fayv kɔls, ya? Yɛs, kɔla. Yu de layv ɔn air. Udat wi de tɔk to, plis? Triple A, na Mohammed, a de kɔl frɔm Virginia. Yɛs, Mohammed, yu gɛt 3 minit, sa. You know, Triple A, this is sad. If wan ol maritime dɛn nɔ ebul fɔ ditɛkt se wi dɔn gɛt an intruder we dɔn kam insay wi kɔntri, I don't know how equipped, jɔs lɛk we di previous, you know, contributor tɔk se the lack of infrastructure, planning nɔ de. Triple A, na taym bɔm wi sidɔm pan. Na ɔdinari man, na in ebul fɔ mek a vidio, na in ebul fɔ kɔl. By right, for the mere fact se da bot dɔn lɔs in we, akɔdin to wetin dɛn se, da bot dɔn kam insay wi tɛritori. I fɔ dɔn bi a red flag, alarm we fɔ dɔn penetrate to di maritime. A nɔ no us scoreboard we dɛn gɛt o. Probably bikɔs yu fɔ gɛt an electronic system we de mɔnitɔ ɛni ɔbjɛkt we de kam. Ɛn dat de nɔto fɔ se na smɔl bot, na big ship dat de, na big big, yu no, we yu go ebul si. Bɔt wetin na di plan? Wetin na di infrastructure we de in ples fɔ ditɛkt dɛm? This is a big problem. Nɔ bi se na sɔmbɔdi kam fɔ kam du wi bad na wi kɔntri. Dɛn go de yanda, dɛn dɔn infiltrate, dɛn dɔn kil, astagfirullah, go suma fa. Thousands of pipul de yanda. Nɔbɔdi nɔ go no. Di gɔvmɛnt nɔ go no sɛf bikɔs wi nɔ gɛt system in place. Pas wi gɛt fɔ kɔl na tɔng, Way dɛn nɔ fɔ decentralize ɛvritin? Dɛn tɛm ples dɛn de, so dɛn fɔ gɛt a special ɔfis dɛn de we de detect se yɛs, in fact, yu no, sɔmbɔdi dɔn kam intrude dɔn, bikɔs dɛn se na strategic points dɛn. Na strategic points. Yu no, bikɔs if yu se, bikɔs da man de dis na di las, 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 las tɔŋ dan de. Las, las tɔŋ. Kɔmɔt se las tɔŋ fɔ go Amɛrika, bikɔs a no se na very impossible thing. A no se na fɔn, but this on a serious note, it's fearful. Sɔmbɔdi de kam na kɔntri, una nɔ no natin. Wi nɔ no wetin de pas na nɛt. Wi nɔ no. Pipul nɔ de day go na wata, dɛn du wetin dɛn gɛt fɔ du. Dɛn kɔmɔt de. Wi ebul monitor? Wi ebul monitor? Yu no, so mi, a nɔ no. Yeah, mi, a nɔ no. A nɔ no. This is fearful. It's fearful. Ɛn wi de du human trafficking naw, wi de bɔku. Who knows? Context of that ship de. So yu de se pirate. Pirate, a go kam te na yu kam pas na wi yon land. Nobody fɔ detect. No, nobody in maritime. Wetin dɛn de fɔ naw? Wetin maritime de fɔ? This is their job. Job. They are not competent. Avoid. And then leave the place. These guys are not competent. Not competent. Technology is poor. Wi nɔ gɛt detective. Wi nɔ gɛt natin we go detect. Wi nɔ gɛt sensor. Bikɔs by right, we da ship de pas wi land, we i kam, there for be a sensor we go directly to maritime scoreboard we go no se yɛs, wi dɔn gɛt intruder. Dɛn gɛt dɛn system dɛn de, wi nɔ gɛt am. Painful. Pipul de lisin dɛn kayn tin ya so. Ɔl dɛn de tɔk bɔt na fɔ fɛt another political party. Dan de tɛl there is no structure. We na structure, put a structure in place fɔ develop the country. Terrible. It is terrible. It is painful. It's sad. Aw dis go kɔntinyu? Aw i go kɔntinyu? Nɔ, nɔ. Pipul se nɔmɔ Gɔd de kam. Nɔ, Gɔd dɔn already direct wi. Na mek pipul di five senses dɛn, fɔ lɛ wi yuz am, fɔ lɛ wi implement am. Wi nɔ go du am. Mɔni nɔmɔ, dɛn tif mɔni nɔmɔ, dɛn go bay luxurious motoka dɛn fɔ dɛnsɛf. Dɛn lɛf di kɔntri pan time bomb. Personal citizen de we gi na kɔl, de we kɔl, we ebul notify wi. Bikɔs if maritime nɔ ebul du am, i luk lɛk se na man we na di ordinary citizen we gi kɔl, biliv mi, na in fɔ mek as the head of the maritime. So se i go bɛtɛ smɔl. Thank you very much, Triple A. All right, thank you very much, caller. Phone line still open. If yu dɔn kɔl wi, nɔ wɔri. Wi de kɔl yu bak, yɛ? If yu dɔn kɔl wi, wi de kɔl yu bak. Bɔt if yu bin dɔn kɔl, don't call twice, please. As long as yu bin dɔn kɔl wi, jɔs wet nɔmɔ. Na yu wi de kɔl so. Wi de kɔl yu. Oke, ya na wan chans. Yu dɔn kam? Hello? Yɛs, udat wi de tɔk to? Yeah, dis na Murray Musa from Maryland. Yɛs, Murray, yu gɛt 3 minit, sa. Okay, thank you very much. You know, from the security point of view, i rili frustrating fɔ si a whole country fɔ lɛ dɛn kayn tin ya de apin to the extent i de only come to the public notice when a local na dɛn vilej dɛn go si di tin ɛn ripɔt am. Wan tin fɔs we a nɔ lɛk bɔt wi big wan dɛn, this is not about politics. Dɛn nɔ de ɛva tek responsibility. We dɛn gi pipul position of trust, we dɛn mɛs ɔp, dɛn nɔ de ɛva tek responsibility. Instead, dɛn go pul press release fɔ rayt big ful, ivin tin dɛn we nɔ de ad ɔp. Imajin yu de tɔk se wi bin dɔn no bɔt dis, wi dɔn sɛn, wi de wet fɔ sojaman dɛn standby, se di wata flo fɔ lɛ go. So let's say if na bad pipul dɛn we kam na wi kɔntri fɔ kam du bad, una nɔ gɛt no ɔda we we una de go mit dɛn de wit ɔl di bot dɛn we wi gɛt, wit ɔl di sojaman dɛn we wi gɛt, we dɛn se dɛn de smɔl. Dɛn se dɛn dɔn bɔd, dɛn gɛt armed guards dɛn we dɔn bɔd di bot. So dɛn bin de wet naw fɔ mek wata ful ɔp so dat dɛn go drɛg di bot go Fritɔŋ for further investigation. For further investigation, oke, no prɔblɛm. Bɔt at the end of the day, da bot ebul fɔ ɛnta insay wi yon kɔntri. Nɔbɔdi nɔ no. i ɛnta na wi yon kɔntri, nɔbɔdi nɔ no. So ɔl dɛn tɔk ya so jɔs de kam ɔp naw bikɔs di lokal dɛn dɔn kam, dɛn dɔn pul di tin ɔp. So dis na mi yon tin we mi de tink. It's either dɛn no se da bot de kam, na tin we plan, ɛn fɔ lɛ da tin de rich na da say de bikɔs ɔf whatever dɛn wan du, ɛn dɛn nɔ de ɛkspɛkt se ɛnibɔdi go blo alam, ɔ dɛn totally fel fɔ mɔnitɔ di wata fɔ si wetin de go ɔn. Bikɔs we dɛn de na da wata de, ɔl wetin dɛn de luk fɔ na aw dɛn go gɛt dɛn mɔni. Dɛn after fishin, wɛda na fishin dɛn kam fishin, dɛn dɔn gi dɛn dɛn yon o. Dɛn nɔ de ɛkspɛkt se dis tin go lik awt. So naw we sivilian man dɔn kam awt, bikɔs ivin fɔ lɛ dɛn tɔk se soja man dɔn bɔd di tin, a nɔ go ivin biliv dan de sɛf. Jɔs bikɔs nɔmɔ naw, dɛn wan lɛ di pɔblik fil se dɛn dɔn tek stɛp ɛn dɛn dɔn du sɔntin. Na in mek dɛn de pul ɔl dɛn prɛs rilis dɛn de. Dis na fel. Na sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya so dɛn fɔ ivin sak pipul dɛn we de ol dɛn pozishɔn dɛn de, so dat we ɔda pɔsin de kam de, i go no se dis ples we dɛn de put mi so, na say we a fɔ bi vɛri siriɔs. Bɔt dɛn kwik fɔ we sɔntin kam ɔp, dɛn kwik fɔ pach pach am. Na so da brij ishu kam ɔp trade. Kwik kwik, dɛn dɔn pul dɛn yon, wi bin dɔn si am, wi bin dɔn invɛstiget am, na dis dɛn bin gɛt fɔ du, na dis dɛn bin. So at the end of the day, yu nɔ de ol ɛnibɔdi rispɔnsibul. Bikɔs da prɛs rilis we yu dɔn pul sɛf sɛf dɔn sev di pɔsin we yu fɔ bin ivin ol akawntebul. Tumara, if yu want fɔ go fara, na i go tɛl yu se, bɔt wi bin no abawt dis. I go yuz da una prɛs rilis we una pul fɔ kɔva di tin ɔp fɔ se, yɛs, wi bin dɔn du dis divɛlɔpmɛnt. Way yu wan sak mi naw? Fɔ natin. Lɛ Gɔd ebul fɔ ɛp wi. Bɔt we i kam pan sikyɔriti biznɛs, da tɔk na in de go na Salon, ɛn Salon pisful. So nɔbɔdi nɔ kia. So ivin we bad pipul dɛn de kam, wi nɔ kia. Lɛ Gɔd mek wi nɔ rich na da pɔynt de we bad pipul dɛn de kam na wi kɔntri. Thank you. Thank you very much, Murray. Yu bin dɔn kɔl wi. Wi de na yu domɔt. Chɛk yu fon. Tɛn na yu o. Ezekiel, chɛk yu fon. Yes, sir. Welcome on board, sir. 3 minits. Thank you so much, Triple A. Mi go luk am in a different light. Wi kɔntri nɔ gɛt inɔf fɔ definitely protɛkt wisɛf maritime wise. So dis tin ya fɔ bi kind of a wake-up call, yu no, eria dɛn we dɛn nid fɔ spɛn dɛn $1, $5, $6 million, dɛn nid fɔ spɛn am, lɛ gɛt at least tu gud bot dɛn we fɔ ebul travul dɛn tɛrɛn dɛn de fɔ no wetin de apin. Because here's the truth, Sierra Leoneans. Di wɔl de bikɔm very dangerous. Very dangerous in the sense that wi gɛt kɔntri dɛn we dɛn gɛt nuclear waste. Go kam, dɛn de fɛn ples fɔ dɔmp am. Wi nɔ protɛkt wisɛf, ples go bi a dumping ground. If we can still remember again, some time ago, there was a North Korean ship we i bin de ply the Sierra Leone flag at sea when the sanction bin de tayt. Dɛn gɛt fɔ tɔk se dɛn si a South Korean ship we i gɛt Sierra Leone flag. Way wi kɔntri dɛn de yuz am fɔ du all kinds of nonsense? Dɛn de yuz am fɔ flay drɔg plen. Dɛn de yuz am fɔ flay ship dɛn. Way? Foreign Affairs ɔfis dɛn de. Way una nɔ go mek kɔmplen to international community about this kind behavior? Lɛ dɛn no se if ɛnitin apin, una go tek dɛn na dɛn ples dɛn de. At least we da wɔnin de awt na di intanashɔnal lɛvul, dɛn go no se wi nɔ fɔ de yuz. Aw kɔm dɛn nɔ de yuz di Gambia? Wi smɔl. Aw kɔm dɛn nɔ de flay flag of Gambia on a North Korean ship? Dis na a wake-up call. Ɛvritɛm una si smɔl tin, una de kɔle, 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 una de fɔgɛt about the reality. Na wi, a de ɔlwez tɛl una, we dɛn pipul ya nɔ gɛt una intrɛst, dɛn nɔ kia, bikɔs di fɔs tin we dɛn fɔ tink ɔf na fɔ aw wi fɔ protɛkt wi pipul dɛn. Dɛn nɔ de ɛva go out there and beg fɔ sɔntin we dɛn no se i go bi very protective of the Sierra Leonean life. Beg all the time, bɔt wi nɔ de yɛri dɛn beg ɔf sikyɔriti tin dɛn we fɔ sikyɔ wi na di ples. If dɛn de du am, wɛl, dɛn nɔ tɛl wi yet. Bɔt if dɛn de du am, way dis fɔ apin? Aw di tin go ɛnta na wi yon wata? Dɛn nɔ notis. So na di tɛm dis fɔ bigin fɔ gɛt closer. Here is the reality. Amɛrika nɔ 100%, bɔt da kam we dɛn kam na di tɛm dan de we una fɔ de beg dɛn. Bikɔs ɛni say we at least democracy de, we dɛn de fala constitutional issues, yu no, we pipul dɛn go de na ya we dɛn de chalenj dɛn on issues, definitely wok wit dɛn pipul dɛn de versus rogue country we wan pɔsin na in de mek disizhɔn ɛn ɛnitin go. No mata wetin China de du na Sierra Leone naw, na wan pɔsin o, na in de mek disizhɔn de. Tumara, da man we de in chaj, i tɛl dɛn se, yɛ, na smɔl kɔntri. Wetin, udat go chalenj wi? If ɛnitin, lɔ dɔmp am de. Dɛn de dɔmp am de. We Sierra Leone, we US de kam fɔ kam gɛt a rileshɔnship wit wi, una tɔk to dɛn abawt dɛn tin ya. Yu min, dis bɛtɛ o. 100% gud o, bɔt dɛn bɛtɛ usay democracy de, we pipul dɛn de chalenj di prɛsidɛnt ɔl di tɛm. We Donald Trump grap in wan gren, i se lɛ fɔrina dɛn nɔ kam. Wan jɔj, na wan smɔl stet. Trump, aw wan smɔl stet, Hawaii, jɔj go grap ɛn stɔp am frɔm lɛ i nɔ du ɛnitin? Dat de nɔ de apin na China. Dat de nɔ de apin na Russia o. A nɔ kia aw dɛn kritisayz dis kɔntri. Bi kiaful if dɛn want fɔ befriend yu, aks dɛn fɔ sikyɔriti. So much pipul. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Oke, wi gɛt wan mɔ kɔl fɔ ritɔn. Yu we kɔl wi jɔs naw. Wi de na yu domɔt. Yɛs, kɔla, udat wi de tɔk to, plis? Dis na Victor Duarte frɔm Maryland. Yɛs, sa. Yu gɛt 3 minit, sa. Wetin mi want fɔ se abawt dis ol ishu is aw dɛn pipul ya so, di man we sho mi di rod fɔ kɔmɔt na Bonthe fɔ kam Amɛrika, we si dis bot, aw i no se na wetman dɛn, na Korea man dɛn, Chinese ɔ ɔda nashɔnaliti? Oke, lɛ a jɔs ansa da wan de. I se na wetman dɛn dɛn si. I se dɛn I se na wetman dɛn dɛn si. Yɛs, dɛn go fɔ go wach na di bot. Dɛn bod dɛn lokal bot dɛn fɔ go wach. I se dɛn. Bɔt yu no se wi Salon man dɛn nɔ ebul aydɛntifay wayt, Chinese, Asian dɛn. Na di prɛs rilis naw, na dɛn tɛl wi se 12 Pakistani we dɛn biliv se gɛt militri trenin. Exactly. Yɛs. You see, so that's the problem. Tu, wi gɔvmɛnt dɛn kin jɔs want fɔ windo drɛs ishu dɛn na Sierra Leone, na in mek Sierra Leone nɔ de push go bifo. Di prɛsidɛnt bin unveil sɔm marin bot dɛn. Bɔt fɔ unveil a marin bot, i difrɛn fɔ gɛt an infrastructure on which those boats will be able to operate sufficiently. Yu nɔ de jɔs go grap gɛt a marin bot ɛn jɔs unveil am. Where is the boat today? So dɛn jɔs unveil am, se, lɛ wi sho di pipul dɛn se wi briŋ dɛn tin ya so, wi spɛn di mɔni sɔmsay. Dɛn sɔntɛm dɛn go kip am sɛf fɔ sɔntɛm, dɛn na sɔm man bakyad de fishin. Di infrastructure fɔ sikyɔ yu waterway, yu gɛt different layers of security, such as satellite, infrared, marine sensors, ɛn ɔl dɛn tin ya so we de mek bifo ɛnitin ɛnta, yu dɔn pik am ɔp. Dɛn yu intasɛpt am na intanashɔnal wata. Yu intasɛpt am na intanashɔnal wata, du yu inspɛkshɔns, ɛn mek shɔ se ɛvri pepa chɛk awt, ɛvritin ligal bifo da bot ɛnta. If dis na a bot we jɔs drift, we de rɔnawe pan payret, jɔs drift te i gɛt da say de, wi nɔ ebul fɔ pik am ɔp. What else is coming in that we cannot pick up? Dat di marin, pas ɔdinari sitizin dɛn de go intasɛpt bot fɔ dɛnsɛf, that's very dangerous. Very dangerous. So wi pipul dɛn nid fɔ wek ɔp na Salon se we wi gɔvmɛnt de tɛl wi sɔntin, wi nɔ fɔ tek am fɔ grantɛd. Wi fɔ tink outside the box, se, oke, yu dɔn kam wit dis naw. Aw dis gɛt fɔ rɔn? Aw dis gɛt fɔ ɔpret? Una gɛt di expertise fɔ ɔpret these things? If nɔt, udat una de aya? Sikyɔriti, awtsayd kɔmpni dɛn fɔ ebul fɔ ɛp wi fɔ tren di individyual dɛn fɔ ebul fɔ ɔpret dɛn vɛsɛl dɛn ya. First of all, we yu de bay vessels dɛn ɔ equipment frɔm Amɛrika, dɛn ɔlwez de aks yu fɔ kam, fɔ sɛn pipul dɛn fɔ kam tren, fɔ yuz di equipment dɛn bifo ɛva di equipment dɛn go bi delivered. Bɔt we yu go bay na dɛn Pakistan, dɛn Russia, dɛn Turkey, dɛn gi yu wetin yu want. Dɛn nɔ ivin tɛl yu aw fɔ rɔn di infrastructure. So yu go, yu nɔ ebul fɔ rɔn am, yu jɔs pak am, i bikɔm useless. So wi pipul dɛn, wi nid fɔ wek ɔp, wi nid fɔ bigin aks a lot of questions we dɛn de window dress wi. Thank you, sir. That's my own comment. Thank you very much, Victor. Victor na wi last caller fɔ tide. Tink wi did wɛl de. Wi op se as tɛm de go ɔn, wi go lan mɔ bɔt dis bot we Usfriend bin de tɔk. A bin gɛt fɔ go. Dɛn gɛt usay de chɛk di status ɔf vessel dɛn. Vessel finder. Vessel finder. Ɛn if dis Inaftis ɔ ɛni aw dɛn kɔl am, dɛn pronawns am, na container ship, bɔt ɔnda da vessel finder de, dɛn se sins 2014, di Inaftis, a nɔ no if na di sem wan o, pas if de tu de. Bɔt di pikchɔ fiba dis patikyula wan we de na wi skrin so naw. Dɛn se sins 2014, i nɔ de in savis. Since 2014, 2014, not in service. Dɛn se na container ship, di flag na Panama i de flay, bɔt frɔm 2014, dɛn nɔ no in whereabout. Vessel finder, yusɛf go de jɔs put dis nem we yu de si so, dis bot in nem we yu de si na yu skrin. Put am nɔmɔ, yusɛf ebul sach fɔ am. Yu ebul sach fɔ am de. Dis wan we yu de si so, Inaftis. Dɛn se since 2014, not in service. We min to se ɛvritin we dɛn fɔ tek trak am nɔ de ɔn. Oke, sɔntin na anɔda wan. Yɛ? Bɔt, oke. Unless if dɛn sabi wetin wi nɔ sabi, ɔ wi sabi wetin dɛn nɔ sabi. If vessel finder go se since 2014 i nɔ de in savis, maybe nɔto dis wan, maybe na anɔda wan. Sɔntɛm di Inaftis dɛn, dɛn difrɛn. Oke. I'll check this other one. Oke. Anyway, yusɛf chɛk ya. Jɔs put di Inaftis cargo ship, put am, cargo vessel. Put am na Google, chɛk wetin yu fɛn ɔt. Bɔt wi de lɛf ya fɔ tide. Wi op se di maritime, maybe dɛn dɔn de gɛt am fayn all along, thinking to say it's just good ɛn wetin. But just a scenario, chɛk se dis bot fɔ bi ebul, if nɔto big bot lɛk dis sɛf, dɛn ebul kam, dɛn slam, dɛn du wetin dɛn want fɔ du, dɛn kɔmɔt bak, dɛn go bak saful. Nɔbɔdi nɔ no. Ɔ ivin pɔsin kin no sɛf, we dɛn wok wit locals dɛn, dɛn kam du wetin dɛn de du. Jɔs lɛk as a bin se, se wi gɛt a lot of illegal mining de go across the country. What if sɔm ɔf dɛn wan dɛn we kin akt lɛk se dɛn na trawler, dɛn kam insay, dɛn lod wetin dɛn wan lod, dɛn dɔn kɔmɔt bak. Dɛn gɛt bigger ship dɛn we anchor awt. Let's wake up, man. Oh, wake up. Naval wing, di naval wing, please. Bikɔs wi kin tɔk bɔt di wan dɛn we gɛt di yu se di lɛf. Wi kin tɔk bɔt di land bɔda. Dɛn wi kin lɛf di si. Ɛn? Oke. Ezekiel se, bɔku ship dɛn de we dɔn tɔn dɛn trackers dɛn ɔf wɛn dis Russia-Ukraine war bigin, i se bikɔs bɔku stil de tray fɔ evade di sanction. Dɛn bizi de enrich dɛnsɛf naw, ɛn wi ɛkspɛkt miracles. Wɛn wi ɔl go no di mentality of Sierra Leone politicians, Ayo Taylor de aks. Abdullah Kamara se na Greek bot. Oke. Mɔs se na frɔm Greece di bot. Bikɔs mi bin dɔn aks kwɛstyɔn se wɛn dɛn bin de ɔnda distress, dɛn nɔ mek kɔl, dɛn nɔ kɔntakt wi. Wɛn dɛn jomp kam wata, wi nɔ gɛt ɛnitin we mek nɔys se ki, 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 ki. Wi kin si am na dɛn fim dɛn. Wi nɔ gɛt am we mek ki, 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 se bot dɔn kam, bot dɔn kam. Wan bot dɔn kam insay una ples. Wan bot dɔn kam insay una wata, ki, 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 ki. Dɛn ɔlman bigin rɔn insay di rum na kikli, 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 kikli. Una tek di bot. Una tek da spid bot. Una go dat say, una go de. Wi nɔ gɛt dat, wi nɔ ebul akt da fim de sɛf. Ɔ lɛf ya. Na Gɔd na in de kɔba wi. Dis wi kɔntri ya. But security should be paramount. Security should be paramount. Ɛn wi fɔ no dat security should be paramount. Naw wi dɔn bigin yɛri bɔt pirates. Yɛ. Bɔt dɛn ala wek bo, if wi bin de slip. If wi bin de slip, lɛ wi wek. Yɛ. A want am ya wisɛf. Till we meet again tomorrow. Triple A se, tata.